Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Kadang main-main kita nih manusia dari firman Allah. Karena diciptakan Allah dari firman Allah. Kita teruskan. Qala, maka kami pun mengajak dia untuk masuk Islam. Maka pas lama maka dia pun menjadi Islam. Wa hamalnahu ma'nan fi safinati falamma jannal laili wa salainal isya aqazna mudaji'anan lin naumi. Kami pun membawanya pergi dengan perahu itu berjalan menuju daratan yang perjalanan itu sangat jauh. Di perjalanan itu kami mengajarinya bagaimana mengerjakan sholat, dan kami selalu sholat berjamaah. Kita ini dalam Islam ini nyaman banget sembahyang. Kekanak tuh nambah melihat orang tua sembahyang bisa menyangka kanak. Fatuba man ta'allama wa ba'da 'allaman. La ilaha illallah, la ilaha illallah sering dibaca dulu sampai merasap di hati. La ilaha illallah, Allah Allah di hati. La ilaha illallah di hati ini Allah aja sudah, Allah Allah sampai asik. Allah Allah Allah, nanti Allah memberikan anugerahnya dari rahasianya itu. Namanya nanti adalah kemampuan berzikir sir kepada Allah Subhanahu, zikir rahasia pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan sampai zikir sir itu kada dapat. Nah, kita teruskan. Akrajahu mengeluarkan daripadanya juga adalah Aidan As-Sayraji an Ali bin Abi Thalib binaskati lihajal kitab wa qala la ilaha illallah hisni wa man daqala hisni amina min azabillah. Dalam hadis lain, dalam hadis Sayraji disebutkan min azabillah, daripada azab Allah. Ulun mengisahkan tentang sebuah cerita yang cukup lumayan panjang. Ulun bacakan aja lah. Bismillah. Wa an Abdul Wahid ibnu Zaid annahu qala, dari Ibnu Abdul Wahid ibnu Zaid annahu qala, dia berkata, kuntu fi markabin patarah tuna riha ala jazirah. Suatu kali kami naik perahu, betulakan di orang Banjar, maka meniuplah angin kencang kepada kami. Karena angin kencang, bahari kan pakai anu aja nih, pakai apa? Ada pakai mesin lah. Anu angin kah? Belajar ya, pasti. Faqarasna ilal jazirah, maka kami pun akhirnya terkeluar daripada daerah jazirah. Para'aina syaksan ya'budu sonaman. Akhirnya kami terdampar di suatu pulau. Orang kau bulik ngaran bahar itu rupanya ngaran belayar tuh untung-untungan juga lah. Tut kada kau lagi angin bina ribut banar, baik kami bersinggah di sebuah pulau. Imbah singgah di sebuah pulau, kami takajud melihat ada seseorang ya'budu sonaman, menyembah patung. Nah, tahu aja patung disembahnya. Patung disembahnya. Fakulna lahu, maka kami pun berkata kepada orang itu, ta'budu haja sonam wa pina mayasna mislah. Ikam menyembah patung nang inilah, padahal ikam jonang maulah pinanya nih, atau manusia jolah nang maulah. Iyalah. Naam je orang bujur aja, kami jonang maulah, kami jonang sembah. Oh kayak itu. Pakola antum min man ta'budun. Ikampang menyembah apa? Je orang tuh betakun lawan si Abdul Wahid nih, lawan Abdul Wahid ibnu Zaid nih betakun, ikampang menyembah apa? Lalu orang itu berkata, na'mudu ilaha pis samai arsyahu wa fil ardi batsyahu wa fil bahri sabilahu. Kami na'budu, kami menyembah kepada Tuhan yang menurunkan hujan dari langit, yang memiliki kekuasaan arasnya di langit dan juga di bumi. Kekuasaan kami menyembah Allah atau Tuhan
yang berkuasa di langit aras sampai kepada bumi, yang luas sekali. Wafil bahri, juga berkuasa di atas kelautan, laut ini, dan segala jalan di dalamnya. Faqala, orang itu pun berkata lagi, man a'lamakum bihi, siapa nama madahkan ikam tuh? Jadi ikam itu menyembah penguasa langit dan bumi itu, ada gerang anunya, tanda-tandanya, anunya nih apa nih, bukti-buktinya bahwa Tuhan tuh ada. Nang ikam sembah tuh, nang kami tahu Tuhan tuh nang ini bang, nang kami sembah nih, nah patung nih. Kenapa gerang? Kulna arsala ilaina rasulan, karena Allah itu, Tuhan kami itu mengutus seorang utusan kepada kami, sehingga beliaulah yang menjelaskan berbagai hal kepada kami tentang siapa Tuhan itu. Qala mapu ila bir rasuli, apa gerang nang digawi oleh seorang rasul tuh, seorang utusan tuh apa gerang digawinya? Kulna qabdahul malak ilaihi, di sidin itu memegang satu banyak perintah dari Tuhan, perintah-perintahnya, anjuran-anjurannya dari malaikat. Qala pahal tarku indakum min alamatin, adakah tanda yang lain selain itu yang ditinggalkan seorang rasul tuh? Adalah tanda yang lain selain yang ikam kisahkan tuh, adakah? Kulna, maka kami jawab, naam, ada. Kitabullah, ada kitab Allah namanya, khusus diwahyukan kepada rasul itu, diwahyukan kitab, ada sampai sekarang kitabnya yang kawa dibaca, dipahami. Qala hal indakum min husay, ada lagi kan bisi kitabnya itu, ujar nang orang pulau itu rupanya lancar banget bener betakun. Pasyarana naqra'u alaihi suratir rahman, maka kami pun kepadanya membacakan surah Ar-Rahman. Orang bahar itu hafal-hafal Quran lah. Jadi kitab Quran kada perlu dibaca lagi. Ya kalau mun kita wah ini bina ngalim hafal Quran nih. Jadi wah ini membaca Quran dia terus kemana-mana. HP Android. Ya kalau. Nah, di Masjidil Haram ini Pak, orang mengaji Quran banyak pakai anu aja nih, pakai apa? Handphone Android tuh, nah dibacanya, baik ngaji Qurannya. Mun orang betakon mana, ikan bisi Quran, kitab Quran mana aja lo ngai lagi Android tuh. Bisa ada akun unjuk labian lah. Tunjuk handphone baraga. Lalu dibacakannya lah surah Ar-Rahman. Lalu kami pun membacakan surah Ar-Rahman. Pamazala yabaki hatta khatam. Maka mendengar surah Ar-Rahman itu, orang itu menangis sejadi-jadinya. Mun kita bawa puluh kali surah Ar-Rahman itu dibacakan, gak ada mana nangis lah. Qul huwallahu ahad Allahu samad, jare imam membacakan ayat-ayat Quran kada mau menangis, kita nih tadi itu mendengar menangisnya karena memang salah satunya inya tahu artinya, jadi menangisnya. Mun kita nih banyak kada tahu artinya lalu kada menangis, ya, mungkin. Tapi di sini rata-rata kita nih menangisan juga semuanya lah, menangisan. Nah menangis lah ikam bah dibacakan surah Ar-Rahman nih jar. Kenapa jadi menangis? Nangis bana ikam lah jar. Taat bana ikam nih kada jar. Kenapa? Keingatan aku kada berduit jar. Jadi aku menangis saya harus jar. Nah yalah kita keingatan kada berduit lalu menangis. Waqala, lalu jarnya mayan bagi ayyasha sahiba hajal kalam summa aratna alaihil Islam. Kemudian inya batakon, siapa gerang nang menulis nang kitab nang ini nih, nang di dalam nang tadi itu Ar-Rahman Allamal Quran, siapa nang dimaksud toh? Itu pang Tuhan nang menulis Quran tuh, nang membacakan itu Allah Ta'ala. Itu namanya firman Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala. Pian ini pang tercipta dari apa Pak? Dari firman Allah Ta'ala. Kita ini kan alam semesta ini tercipta dari apa? Dari firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di mana tahunya? Di surah Yasin. Kun payakun. Ya lah. Kun payakun ya Tuhan. Jadilah. Jadi alam semesta, jadi juga kita.
Hebat kelak. Maka kada main-main kita nih manusia dari firman Allah. Karena diciptakan Allah dari firman Allah. Kita teruskan. Qala, maka kami pun mengajak dia untuk masuk Islam. Maka pas lama maka dia pun menjadi Islam. Wa hamalnahu ma'nan fi safinati falamma jannal laili wa salainal isya aqazna mudaji'anan lin naumi. Kami pun membawanya pergi dengan perahu itu berjalan menuju daratan yang perjalanan itu sangat jauh. Di perjalanan itu kami mengajarinya bagaimana mengerjakan sholat, dan kami selalu sholat berjamaah. Kita ini dalam Islam ini nyaman banget sembahyang. Kekanak tuh nambah melihat orang tua sembahyang bisa amnya kekanak tuh. Makanya lamunnya kita bisi anak, ya mun kawa anak tuh melihat kita sembahyang, jadinya rajin juga sembahyang. Jadinya bisa sorangan nyaman banget kita nih. Nah nang kayak ini juga orang nah hanya Islam nih. Karusan nang lapa-lapa belajar itu turuti atau aku sembahyang ya, baiknya aku sembahyang turuti atau turutinya ingat temennya sembahyang tuh. Karena ini tinggal betakun nang penting-penting aja lagi. Nah ini rahasianya luar biasa. Faqala lana haja inilah la ilaha illallah. Maka dia mengajar pun juga kalimat la ilaha illallah. Mengantuk tapi membaca nang ini. Kalau mengantuk lu kesahkan aja langsung. Kalau kesahkan aja langsung lah. Nah, lambat nang kayak itu lah, lambat lah orang bayi ini anak capat aja langsung. Orang bayi ini lawan orang bahari itu lain beda. Ya lah. Nah, kalau orang bayi ini hendak nang langsung intinya apa aja. Oh, ya Allah ini nih. Ada berita di TV itu, nah di TV mendengarkan koler gawilnya kawan, apa itu nang di TV itu ya intinya apa jar itu anu jar Banjarbaru kebanjiran, oh itu kan intinya jar sudah itu aja intinya mendengarkan makanya 1,5 jam ya kalau nah kisahnya aja nih, kisah itu apa jar intinya inilah kisahnya. Maka orang itu pada saat kami tidur malam hari, Sidin bangun sembahyang, dilajari kada sembahyang 2 rakaat kan, dilajari kada sembahyang 2 rakaat. Kita ini berhimmat dilajari pernah sembahyang. Berhimmat dilajari sudah supaya sembahyang tahajud dipadahkan oleh guru-guru agama di mana-mana, sembahyang tahajud jari tahu bana mendengar bana boh sampai nang rakaatnya hafal kita ya kelak. Kada mau kita gawe bangun tengah malam juga paling bakame guring pulang. Nah itu bang problemnya kita ini tadi tuh dilajari kada sembahyang 2 rakaat itu. Subhanallah. Ringkas kisah, kami bawalah dia berjalan ke mana-mana. Kemudian setelah paginya kami pun sembahyang subuh bersama-sama. Kemudian kami pun mengajarkan banyak hal kepada beliau. Suatu saat kami harus berpisah dengan beliau. Jadi jar Abdul Wahid, karena sampai di daratan berpisahlah kami dengan beliau. Lalu kami unjuki Sidin nang orang neta itu duit, bahasa Banjarnya duit lah. Kalau orang Inggris dolar, kita duit. Nah duit unjuki duit. Mungkin 100.000, mungkin 200.000, mungkin 500.000 diunjuki duit. Kan kasihan orang mu'alaf tuh kan, orang baru Islam tuh kan dia berhak dapat zakat. Jadi unjuki. Nah, mun kita wah ini Islam ini sudah ramai ini berharap tuh muamalaf tuh nang sugi-suginya aja masuk Islam. Mempina kada sugih mualafnya. Mudahan kerja masuk Islam gini jar. Kenapa? Mengalih kita aja jar. Ya Allah lah, mengalih mengeluarkan zakat lon kiloninya ya kalau gitu kan. Mun mualafnya sugih kita kada perlu lagi mengeluarkan zakat ya lah. Nah, itu berharap benar mualaf tuh nang sugi-sugihnya aja kita nih ini. Karena Islam ini sudah kita nih sasak deh Islam di Banjar nih. Berapa persen Islam di Banjar ini berapa? 97 kah sudah persennya? Kurang sisanya 7% aja lagi Bian. Ini Islam semuanya kita nih. Survei Bian di penjara tuh.
pernah lah survei di penjara. Orang Islam semunyaan. Orang Islam ini penjahat semunyaan. Kenapa jadi penjahat semunyaan? Coba ikam ke Inggris sana, ke manakah? Ke Belgia sana. Siapa nang di dalam penjara toh? Orang Islam ke lain kah? Kalinya lain orang Islam, orang kafir semunyaan juga kalinya. Sama aja. Karena orang banyak Islam, Bang, karena memang presentasi kita memang luar biasa Islam. Mbah itu kami unjuki duit. Sekalinya sini bepender, apa? Kada perlu jadi kamu unjuki ku duit. Maka ikam kada bisi duit. Kada perlu. Kenapa ikam nih merendahkan aku? Merendahkan aku kenapa? Kamu tahu lah Jar. Waktu aku menyembah berhala, menyembah patung, aku yakin benar Tuhan tuh memberikanku rezeki. Sekarang ikam sudah mengajarkanku kepadaku tauhid, la ilaha illallah, Tuhan yang maha segala-gala maha. Bahari lawan kayu aja aku percaya ini Tuhan. Kayu kami patung nah. Percaya aku nih bisa memberikan rezeki. Sekarang ikam aku baru tahu bahwa Tuhan itu maha agung. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah yang menguasai jagat raya ini. Kenapa lagi aku takutan? Dulu aja aku kata tapi takutan. Sudah aku tahu dengan la ilaha illallah ini nah. Kenapa apalagi aku takut akan duit, masya Allah, duit itu jak. Kada ada takutan aku, pastilah Tuhan akan memberikan rezeki kepadaku seberapa aku inginkan. Subhanallah. Hebat kalau Pak keyakinannya. Enggak apa nih mami kisah nih. Yalah, berarti sidin merasapi kadang-kadang orang kafir itu masuk Islam bisa memahami kalimat la ilaha illallah yang diajarkan kita orang muslim ini kada kau paham nang apa la ilaha illallah nih. Karena ini waktu kafir lawan patung aja percaya patung itu bisa memberinya rezeki, bisa menyelamatkannya. Sekarang kenapa sudah kita kenal dengan Allah maha hebat ini, maha agung ini, kita kada percaya dengan rezeki Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ini luar biasanya. Jadi amunnya sudah nangka itu sudah kada kawai sudah dipadahinya si Abdul Wahid nih, Ibnu Zaid nih dipadahi oleh orang itu malah diceramahi sidin. Iya sudah kinda sudah jahit. Supan sorangan sidin. Supan ringkas kisah supan. Sudah kayak itu kada kawai dah ikam yakin kayak itu sudah. Berlalu beberapa bulan. Suatu saat beliau mencari-cari di tempat yang pernah beliau tinggalkan di pulau, di suatu daerah daratan. Beliau mendengar kisah bahwa orang itu sedang sakit. Nyetuh aja orangnya sudah, jadi memang sakit. Bertemulah sidin dengan orang itu memang masih kondisi sedang sakit. Lalu dia berpesan kepada sidin. Orang itu tadi berpesan, aku sebentar lagi akan meninggal. Ya orang nih, aku hendak bertemu dengan Tuhanku. Ujar orang nih pulang, mak hanya masuk Islam sudah jadi wali nih. Ya kalau lah nang lawas be Islam kan sing jadi wali-walian, jadi wala banyak. Jadi wala banyak nih, jadi wali sudah. Aku hendak bertamu lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi orang nang sudah asik dengan la ilaha illallah, menurut kisah kanan kiri habar sidin nang orang nang Islam tadi itu hari-harinya hanya selalu mengucap la ilaha illallah. Rahatan membantu orang menurunkan perahu. Kira ini di daerah rumah sidin ini di daerah pelabuhan kah? Kira rumahnya ini di daerah pelabuhan, menggani orang apa aja menggani orangnya ikhlas benar, terkenal di kampung tuh. Kada ada anak minta upah diupahi orang kai jua, kada diupahi orang jua. Cuma aja orang bila sidin gugur kah la ilaha illallah jadi ucapan sidin. Menunjul apakah karena terdengar kalimat la ilaha illallah dalam ucapan sidin tuh. Apakah apa aja la ilaha illallah semunyahan. Tegawi ta anu sidin tu ucap sidin kedengaran gitu nah kedangan orang. Karena la ilaha illallah di mana aja sidin berada la ilaha illallah dijikrakan sidin luar biasa orang. Karena memang uji Imam Ghazali bila orang tuh di hati orang itu sudah mengingat Allah, memang apa aja kenanya rahatan guring pun namunnya bermimpi nang kada bagus terbangun takajud la ilaha illallah diucapnya. Tegau kah la ilaha illallah?
Amun nang orang kaganangan lawan bini, bisa bini disambetnya. Ada kisah bebini anum ketahuan bini anum di mana jar, padahal bihimat bana sudah menyimpan rahasia jar. Bihimat bana menyimpan rahasia sudah kada ada yang tahunya. Kawan akrabnya aja kada tahu, bini udah tahu jar, bisa bini udah tuh anu lah jar. Bisa ilmu gaib juga jar. Firasatnya tinggi benar. Selidik takoni bini, di mana ikam tahu? Nyanyangit bini sebagainya, biar kada mencerahkan. Di mana ikam nih pasti? Sekalinya napa? Rupanya nang ampun diri ini Pak Igawan orang apa? Nah, Pak Igawan. Ditakoni bini orang Pak Igawan sarajan kau kalau ditakoni. Oh iya. Wah, mas bini pandai seorang kantor mana? Ada bebini kayak kamu? Ada siapa ngarannya? Siti Anu aja, nyambet ya kala. Nah, Siti Anu aja. Oh, di mana rumahnya dia Anu? Tahuan bini lengkap benar. Takoni, coba kena lah. Nah, ibu-ibu lon pina abahnya pina Pak Igawan takoni kena. Ada kah si bini kadakah? Ya kalau, nah rupanya keganangan lon nang bini. Jadi orang Pak Igawan tuh bilanya keganangannya pasti tak igawakan kena. Nang apa nang paling rancak di kepalanya tak igawakannya. Nang kayak itu juga amun orang itu soleh kuat bajikir, inya Pak Igawannya apa kira? La ilaha illallah. Mun hendak tahu pian, mun hendak tahu diri pian, maka ucapan la ilaha illallah pasti terkeluar di dalam mulut pian. Misal, biar di posisi nang di kamar mandi kah, di WC kah, gugur kah cebok, tapak gugur cebok. Pasti nang terucap apa? La ilaha illallah. Atau nama lain astagfirullah. Allahu akbar. Pasti la ilaha illallah. Nang kayak itu juga maksudnya amun mati bakajut. Pernah lah pian mati bakajut kada dong pernah lah. Nah, adakah? Tapi mati itu pajar. Bakajut semunyan kada dong kada bakajut jar. Kira kayak itulah. Mati itu bakajut kah kada ya kira? Ada lah pernah melihat orang meninggal. Bakajut kah kada kah? Rata-rata bakajut. Cuma sebelum kajutan itu terjadi proses hendak meninggal. Beberapa menit sebelum takajud itu ada. Saat itulah kejutan-kejutan ringan sampai kejutan keras kita rasakan. Bila kita tidak mengucap la ilaha illallah, rugi kita, kada terpakai nang tadi itu. Caranya nang kayak apa? Nih kan supaya mempraktikkan la ilaha illallah nih. Caranya bila kita garing ke sakit nah, pina belikat sakit mana aja, atau batis ke meringit sakit banget, hancap aja ucapakan la ilaha illallah. Kalau tanda-tanda mati, kalau tanda-tanda mati. Jadi baik la ilaha illallah dulu, la ilaha illallah sambil berpikir mencari dokter kah, mencari tukang urut kah, mencari napakah, sambil berpikir tapi muntung la ilaha illallah. Karena banyak ternyata orang ini nang mati bakajut. Lu nanya ada keluarga ulun meninggal dunia tadi tuh. Kan kada kerasaan, kada orang masih kada tuha kada anum. Masih anum aja meninggal dunia la ilaha illallah bakajut. Kada sampai tetakonin ke apakah lagi, kada sampai tetakonin mau nguburakan itu kita ada hauran, ada kubur kuitan, jadi kada sampai nakoni bini sidin tuh. Enggak apa. Tak ucap juga la ilaha illallah. Takutannya kalau kada ucap la ilaha illallah bae. Karena la ilaha illallah ini syafaatnya luar biasa. Makanya ketika ada sahabat datang kepada Nabi, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, akunlah pian memberi ulun syafaat kena di akhirat. Ayo aja Nabi, tapi syaratnya sebutingnya Nabi. Kenapa ya Rasulullah? Ini ala kasratis sujud. Tapi tolong aku jangan Nabi perbanyak ikam untuk sujud kepada Allah. Banyaki sujudnya, mana aku memberi syafaat karena di akhirat supaya nyaman aku memberi syafaat. Rupanya mungkin di akhirat tuh kena ada juga bisa penghalang-penghalang Nabi itu memberi syafaat lawan kita. Supaya syafaat Nabi itu sampai lawan kita juga dibersihin kacanya kah, dibersihin apanya kah supaya kelihatan bercahaya kita nih. Yalah, mun kadada lalu anjulannya nih kadep benar, nah kayak apa Nabi melihat? Umat Rasulullah sing banyakan supaya syafaat itu datang lawan kita, makanya jar Nabi diberi kode Nabi banyakin sujud lah kamu lah jar Nabi kena beri syafaat. Nah kayak itu juga
paling kada kita nah sering mengucap la ilaha illallah. Mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat, kasih sayang, berkah, bahkan rezeki yang berlimpah dengan mengucap dan sering kalimat la ilaha illallah. Kita berzikir sematlah. Abdul zikri falam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal du'aana wa hajatana ya Allah, wasbit ya Allah fi qulubina wa lisanina biqauli la ilaha illallah, farzuq lana bihi ya Allah, waj'al lana istiqamatan fid din biqaulina la ilaha illallah, waj'al ya Allah fi akhiri kalamina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.